as Prime Minister Anutin Charnvirakul orders maximum compensation and support for victims and their families, while forensic teams work to identify all of the deceased by Tuesday. Prime Minister and Interior Minister Anutin Charnvirakul visited injured victims at Chameleon Hospital and held an urgent meeting with relevant agencies following the train-bus collision in Bangkok. The Prime Minister instructed the State Railway of Thailand and the Bangkok Mass Transit Authority to provide the highest possible compensation and assistance to both the injured and families of the deceased. He also stressed the importance of long-term physical and psychological rehabilitation for survivors affected by the incident. On measures to prevent similar accidents, Prime Minister Anutin said a full investigation into this case is necessary, adding that efforts must be made to reduce the number of railway crossings to improve safety. ผมได้ให้แนวทางกับทั้งอสมก.แล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทยว่าทั้งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ต้องเผชิญเหตุเหล่านี้นะครับก็เกิดจากการใช้บริการสาธารณะของรัฐเพราะฉะนั้นตรงนี้ทั้งสองหน่วยงานจะต้องให้การเยียวยาและดูแลนะครับทั้งสองกรณีอย่างเต็มที่ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับณขณะนี้เราก็ต้องให้เขามีกำลังใจที่จะฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมาก่อนส่วนเรื่องคดีต่างๆมันก็เป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้ว Meanwhile, Police Major General Virun Supasing Siriprisha, commander of the Institute of Forensic Medicine, says forensic examinations procedures have been completed, but DNA testing remains necessary to identify the victims. So far, family members from 4 families have already provided DNA samples, and authorities say relatives can continue submitting samples daily as the identification process moves forward. Officials are aiming to confirm the identities of all victims by Tuesday.